Molo, wamkelekile. Kuthiwa find the sum ka-negative 15 plus negative 46 plus negative 29. Siyasombulula apha, sifuna ukukhupha impendulo. Ukwenza uba siyibone kakuhle le nto esizoyenza apha, sizozobela i-number line, umgca wamanani. Sizobeka u-0 wethu, apha ngasekhohlo sizobeka u-negative 15 wethu. U-negative 15 lo singambonisa ngokusebenzisa umgca okanye itolo, i-arrow, esuka ku-0 iyofika ku-negative 15. Umga wale arrow ngu-15, zindawo eziyi-15, ithetha uba ukusuka ku-0 sayofika ku-negative 15 sahamba indawo eziyi-15. U-negative usixelela ntoni? Usixelela ukuba siyehla, sisuka ku-0 siya ngasekhohlo. Ngoku nake siza kuyenza into efanayo no-negative 46. Masizibekele i-number line yethu kwakhona icace kakuhle, ibonakale le nto siyenzayo. Sizibekele u-0 wethu. U-negative 46 inoba uzoba apha, nangu-negative 46 wethu. Siyenza into efanayo ngoku. Ukusuka ku-0 kuya ku-negative 46 sihambe indawo eziyi-46, i-absolute value, ixabiso elipheleleyo ukusuka ku-0 ukuya ku-negative 46 ngu-46. Sihambe indawo ezingaphi? Eziyi-46. Njengokuba u-46 u-negative, ithetha uba sihambe saya ngasekhohlo, left, sihle saya ngaphantsi ku-0. U-negative usixelela uba siya ngaphantsi ku-0, siya ngasekhohlo. Ixabiso elipheleleyo lisixelela uba sihambe indawo ezingaphi ukusuka ku-0 ukuya kule ndawo esifuna uya kuyo. Masenze into efanayo ku-negative 29. Number line masiyifake umgca wethu, masiwufake kwakhona. Nantsi number line yethu, nanku 0 wethu. U-negative 29 inoba uzoba apha, nantso ke. Siyazibuza futhi uba ukuyofika ku-negative 29 sihamba indawo ezingakanani ukusuka ku-0 ukuya khona ku-negative 29. Sihamba indawo eziyi-29. U-negative usixelela uba siya ngasekhohlo, sihla siya ngaphantsi ku-0. Ngoku njengoba siwabonise onke amanani apha ngokwabo, masicinge ngoku into yoba sizawa-edisha njani, sizawadibanisa kanjani. Indlela enye singayenza ngayo le nto yinto yokudibanisa amatolo awa. Le migca singadibanisa le migca. Xa siqala nale arrow ka-15 nalo mgca ka-15, singongeza le ka-46 siphinde songeze le eka-29, eka-negative 46 no-negative 29. Masizobele i-number line, umgca wamanani ende, sibekwazi uyenza kakuhle. Siqala ku-0. Okokuqala sihamba indawo eziyi-15 ukuya ngasekhohlo. So siqala sihambe indawo eziyi-15 ngaphantsi ku-0 siya ngasekhohlo sayofika ku-negative 15. Ngoku sizawuhamba indawo eziyi-46 futhi siya ngasekhohlo, siyehla kwakhona. So sisuka kule ndawo ka-negative 15 sihamba indawo ezi-46. Umga walo mgca esizowuzoba ngoku ngu-46. U-negative uthetha uthini? Uthetha uba siyehla, siya ngaphantsi ku-0, siya ngasekhohlo, left. Ke siqale kule ndawo ka-negative 15 sahamba indawo eziyi-46 sade sayofika kule ndawo esingekayazi kakuhle, kuba ndithi asisaqali ku-0, siqale ku-negative 15 ngoku sahamba ezo ndawo eziyi-46. So ke into esiyaziyo into yoba sihambe indawo eziyi-46 qha asikayazi into yoba sayoma kweyiphi indawo na. Futhi siyayazi into yoba umga walo mgca obomvu ngu-15. I-arrow yokugqibela umgca lo umga wayo ngu-29. Sesiyazi loo nto, asikayazi into yoba iyosibeka phi na. Masithi ke sizibuze ukuba le ndawo esizophelela kuyo eyiphi na. Masivane ngento yoba umga ukusuka ku-0 ukuyofika kule ndawo esifuna ukuyazi ngu-15 plus 46 plus 29 negative, kuba sihambe saya ngasekhohlo. Andithi ke into esinoyenza yinto yokuthatha u-15 songeze u-46 ku-15 songeze u-29 kuyo loo nto, u-46 plus u-15, sithi loo nto siyenze ibe i-negative. Loo nto ke izokhupha le nto le izosibeka kule ndawo esifuna ukuba kuyo. Masithi 15 ke plus u-46 plus u-29, loo nto ke izosinika ntoni? Sothi 5 plus 6 ngu-11, 11 plus 9 ngu-20, sibeke u-0 wethu, sithathe simnyuse u-2, 2 plus 1 ngu-3, 3 plus 4 ngu-7, 7 plus 2 ngu-9, sino-90. Loo nto ke ithetha uba umga walo mgca ukusuka ku-0 kuyofika ngasentla kwa-29 ngu-90. Kodwa ayingu-90 opositive, kuba uba ibingu-90 opositive besizoya ngasekunene. Apha ngoku sihambe saya ngasekhohlo. Loo nto ithetha uba lo 90 ngu-negative. Xa siyisombulula ke le nto, impendulo ephumayo ngu-negative 90. Enye indlela esingacinga ngayo yinto yokuthi le nto ngu-negative yexabiso elipheleleyo ka-negative 15 plus ixabiso elipheleleyo ka-negative 46 plus ixabiso elipheleleyo ka-negative 29. Enye indlela nje le, xa ningayithandi le ndlela ningayihoyi. Into endizama ukunibonisa apha yinto yoba ixabiso elipheleleyo ka-negative 15 ngumga qha. Umga walo mgca ka-negative 15 ziindawo eziyi-15. Umga ka-negative 46 ngu-46. Umga ka-negative 29 ngu-29. Thetha uba u-15 plus 46 plus u-29 wasinika u-90, kodwa njengoba ungasekhohlo ngu-negative 90.